Маршалла ду массаьрга а. Яханчу программехь вай хьахийра-кх Дубе-Эвла чу воьдучохь талорхоша бакъо йоцуш динчу ахкарех лаьцна дерг. Кхо диъ эзар шо хан йолуш, хьалхара борзанан заманера хилла йолу гӀала доьза хӀаллакьярах дийцира вай. Ткъа и цхьаъ хилла ца дисийра. Цигара девлчий Майртупахь 16-гӀачу бӀешарера шира кешнаш дохош ду аьлла и хезна, цига а кхечира тхо вай Ӏилманан академера археологашца. Схьаго сурт дукха ирча ду. ХӀара меттиг аланаш дӀабоьхкина шира кешнаш ду. Цхьана заманчохь лелош гергарлонаш, йохк-эцаран некъаш долуш, йоккха цивилизаци зийш меттиг хилла ю хӀара. 1222-чу шарахь монголийн тӀелатарца хӀаллак а хилла, буха бисинчийн ламанца барж безна. Масех шарахь аланан тӀаьхьенах берш хӀирий бу бохуш, харц кхетамца Ӏилманан белхаш язбеш адам тило гӀиртира. Ткъа хӀинца церан тӀаьхьенах нохчий бу аьлла, юхадийца хьийзош ду. ДоьалгӀачу бӀешарахь Римера историк Аммиан Марцеллин яздо: оцу къоман берриш лекха а, хаза а хуьлуш бу. Уьш буьрса бу шайн хьажарца, каде бу, цара ирс лору тӀамехь садалар аьлла. Да-нана а хьонга хилча, кӀо ца хилча, болий ша баьхна-кх Сармсихо. Цунна а дайна, дай буьрса хилча, тӀаьхье а хуьлу цуьнга хьожий. И тайпа йийца истори йолуш меттиг нӀаьна леттачу санна тӀекӀалъяккхийтарна го. ХӀокху Ӏин чухула лелаш лахахь а, лакхахь а дӀасакхиссийна Ӏохку адаман даьӀахкаш Ӏадо. Шайн оьшург дӀаяьхьийначул тӀаьхьа юха уьш чу яхка мало йинчарах цецдуьйлу-кх вай. ХӀокхахь ма-гарра вайна, грабителаш. ХӀара каш духийна кхузахь, 14 век ду примерно, около 700 лет хуьлу-кх. ХӀинца цхьацца болчара вай истори, аланаш хилла бах, тӀаккха осетинаш, аланаш шаьш хилла бах. ХӀара аланский обряд погребения ю. ХӀинца нагахь санна хӀокхахь цара кега а ца еш Ӏадитинехьара, хӀокхахь ДНК анализ эцалур яра вайга хӀокхахь, хӀорш нохчий хилла я осетинаш хилла. Научном мире вайга ответаш далур дара, но вайна ма-гарра, хӀара нах, хӀара цхьа сосучу бахьанехь я цхьа хӀокху чуьра хӀумаш бахьанехь, цара хӀаллакйинара, хӀокхахь кхин шорта яра аланский погребенеш, хӀокху по всему склону дӀайоьдуш. На сегодняшний день около 150 погребений юхийна кхузахь. ХӀара аланский обряд йолуш, катакомб яра. ХӀара хӀокхунехь, хӀинца хӀокху лаьтташ йолу меттиг хӀокхунехь дромос олу, и входной камера ю кхин, хӀокху катакомб чу чу вогӀуш хенахь, хӀокху погребальный камера чу. ХӀара грабителаш, вайна ма-гарра, шайн ламе бина хӀокху шаьш грабить еш хенахь, хӀокху чу девлла тӀаккха, хӀокху чуьра хӀумаш дӀаяхьа бахьанехь. Для науки, для истории вай нохчийн хӀара полностью хӀара погребение утратиться дина-кх. Аланийн пачхьалкхе хӀаллакьярех сурт диллина ву 16-гӀачу бӀешарехь ваьхна волу поляк Меховский Матвей. Итальянец Бергамо Якопос язбинчу хаамашна тӀе а тевжаш диллина ду цо. Ткъа иштта дукха суьрташ ду цу хьокъехь хӀирийн суртдиллархоша дехкина а. Кхин хӀумма а ца хилча, оцу белхашца къаьста, бусулба а я керста а милла а велахь, каш ахка мегарг ца хилар. Аланийн стаг дӀаволлар Ӏеса динера ду. Эхартахь оьшур олий хаздарш, бедарш, цхьацца оьшуш гӀирс буьллуш хилла цара каш чу. Нагахь санна дӀавуллург тӀемало велахь, говр, герз, кхабийчахь даа хӀума а дуьллуш хилла. Аланаш стаг дӀавуллуш упхан меттан кохьаран тӀулг буьллуш хилла бу. Цхьаболчу Ӏилманчаша шайн белхаш тӀехь яздина ду тайпана а, цӀийнан а, тукхаман а тӀаьххьара хӀу хадаран билгало ю аьлла. Амма кхечанхьа кхин ду яздина, билггал хӀун бахьанца буьллуш хилла цкъачунна таланза ду. Вайн кувшин ю раздавленный. Шен каш хилла цхьа хилла кхузахь, юкъа йолчух тера кхузахь ме. Шен йоьхна латта тӀетаьӀна тӀехина юхина кувшин ю, кхузахь лега дакъош ю цунах. Это ранний средневековый, где-то пятый, четвёртый век, может быть. Да, орнамент ю. Ю орнамент йолуш. Иза ца гуьйна дромос хилла, шайн по дромосу чу бан гӀоьртина, шух тӀера дуьхьал баьхкина. Метта къаьсташ ду латта старый, засыпки дромосан уже, материки. И жойрна вас дуьхьал хӀоттош хилла ю. Ас каш тӀе кхачале. Каш дуьхьал. ХӀа, и кахьар, хӀа. Ю. Кахьар ю и, ну, уже ю тӀелла шен лелин охьуш ю тӀелчул тӀаьхьа. Цу дуьхьал хӀоттош хилла цара. ХӀинца кхузахь доллаг ма къаьхьа де ду хӀара? Ду хӀара, хӀинца кешнаш ду хӀорш вайн дай 800 далахь, 500 далахь, вайн дай бу уьш цу хьалха дӀабоьхкина. Кешнаш ду хӀорш, тахана со дӀа а воьллина, сайн тӀаьхьалоно. И сайн тӀе хӀара хӀума дийр дуй хеташ. Доьзал байъал хӀума ду-кх и тӀаьхьало ца хилийта. Хьайн тӀаьхьалоно хьайн. Сийца дан ду-кх белхаш нехан. ХӀа, хьайн тӀаьхьалоно и дийр дуй хеташ. ХӀун до цу тӀаьхьалонах хьайн? ХӀара аланаш тахана ерш йохийна дӀайохуш ю, вай лулахой бай, кхин дуй, церан истори бохуш тахана. Цхьа ши-кхоъ каш чуьра материал ДНК яьккхича, цо хьагойтур дара уьш мича къомах бу, хӀун ду тахана. Ерриг Европа дозалла деш, оцу аланашах хьадолу ду бохуш церан династиш яц, аристократический, царский династиш, королевский, шаберш оцу аланашна тӀаьхьалонах бу шаьш бохуш, европейский рыцарство царах зародиться йина бохуш ма буй. Ерриг европейский, римский империя, византийский империя сокрушить йина оцу къаьмнаш, оцу къонахашна шайн цӀе яхийтина хилла болу. Церан кешнаш дерг ахка а яхкина, церан даьӀахкаш дӀасакхийсина, цунах бахам бина ваха гӀерташ, церан кешнаш дестина хьийзаш бу. Вайн мехкан куьйгалхочун омрица шина тӀеман заманахь нохчийн махкара бакъо йоцуш ара мел кхехьина хӀуманаш юха вайн музейшка схьаерзо болийна боккха болх бу. Жимериг а истори хьакхалуш елахь, дукха дакъа дӀалоцу цо, кхоллуш долчу хеттаршна жоьпаш каро. Ткъа цхьана хьаша дӀахьуш пачхьалкхан и болх болуш кӀелдахьа шайн карийриг деш талорхой хилча, цхьаьна дохура те лелош дерг? Хийла лулахойн музейна юьзна хан кхузара материалаш. 95-й годехь лачкъийна хӀумаш. Ойсхарахь карийна хилла, Берзан корта тӀехь болуш, 3000 где-то примерно шо долуш, 2500 иштта дуй, диг дуй, цхьа вожа ди цхьанне хилла, ритуальный диг дуй, иза чӀогӀа хаза тӀехь узор ша йолуш кечдина. И тайпа дига кхин карийна а дац, единственный экземпляр ду кхин известный. Иза а ду цу чохь, шиъ кольчуга ю цу чохь, кхин пхьегӀаш уьш вай хӀумаш ю, хана хӀинца уьш цӀанйина, ларйина уьш цу тӀера дӀаяха. Цхьа бронзовый кинжал царна тӀехь зан даккхий, цхьа церташкахь карийна йолу и названеш йиссина. И названеш бахьаний, цу чу цхьанхьа яйтина, шен студенташ, практикантки байтина, цо оцу кинжаллий цхьа ши кхомчу кхоьссина, и зан даккха шун ю уьш аьлла. Оцу связи яьлла, Инстаграм хӀуманна тӀе ло. ХӀинца юха цига баха бахана хьаьжча, и хӀумаш ю цу чохь. 23 года назад вайн музей чуьра лачкъийна дӀаяьхьна хӀумаш ю уьш. Церан цхьа кехаташ дац, цхьа бух хӀума а доцуш. Мичара яьлла аьлча, ветеран чуьра аьлча, мичахь ву ветеран? Велла боху, шайн уголовный ответственность юй хууш. ХӀара ширкишнийн меттиг дукха йоккха аре дӀалоцуш хиларна, кхузахь сиха кхиар долуш, гӀала лаьттина ю аьлла, Ӏилман талламехь хетарг ду. Цхьаболчара 18-чу бӀешарера Симсим цӀе а йолуш, шен коьртахь Гайрхан цӀе йолу куьйгалхо а волуш пачхьалкхе хилла ю олий дуьйцу. Дуккха а тайпаначу кхетамера цхьаъ ду иза. И гӀала АстагӀ Темаркъас хӀаллакйина. Цу талламна тӀетевжича билгалдолу юкъара бӀешарахь дуьйна шайн пачхьалкхе а йолуш, къам кхузахь даьхна хилар. Золотая Орда сформироваться динчу хенахь, после нашествия монголо-татар, уже тӀаьхьа сформироваться дина граница по Тереку. И внутри, вайн, по письменным источникам мы знаем уже во время нашествия Тамерлана, что они разгромили, вайн, внутреннюю Чечня, государство Симсим аьлла. Симсим. Иза и Восточная Чечня ю цара описывать деш цуьнан, что его сын хьавена Тамерлан подчиниться дина, да лома хьала а вахана, дуьхьал тӀемаш беш, иштта легенда ю, легенда аьлча, церан источникашкахь ду и Тамерлан, церан Симсим государство разгромить йина шаьш аьлла. Тхан версия, хӀинца эр йоккха а ю и кхузахь золотоордынский манеташ карийна меттигаш ю боху кхузахь, керамика ю цу заманара, и хӀун боху, что они тесно контактировали с Золотой Ордой, торговля хӀума йолуш развиваться дина кху. И могильник тӀе наползти деш, именно во время Золотой Орды кху резко развиться дина кху городу. Кхечаьрга хьаьжча, цхьа резкий развитие, мы предполагаем, что это могло быть столицей Симсима, цуьнан столица хила мегаш ю хӀара меттиг. Кхузара девлчий геннахь гӀаларт а дайна тӀедахара тхо, амма иза адам ца хиллера, белаш яра талорхоша йитина. Я тхо кхуза даьхкина гича къаьхкина а ца хаьа, я де хьалха ахкаш деш лелла хиллий а ца хаьа, амма билггал цхьаъ лоьхуш хиллийла зеделларг ду. Буй буьззина бала а эцна ден цӀа яхара, ги боьттина бала а бохьуш цӀехьа йирзира аьлла-кх цхьамма. Цунний дайна леха мел дуьйлий коьрта лазар са долуш хили тхан. ДӀа ойла йича, вай археологашна муьлхха а ахкаш дан Москвара бакъо оьшу. Ткъа схьагучу суьртаца и тайпа бакъо йоцуш, хӀара хӀума лелош волчунна 5 шо хан тохар а, миллион сом гӀуда а даккха бакъо хилар Уголовный кодексца яздина ду, 243-чу статья тӀехь. ХӀара кел эхкнаг ю, шайн кел болх беш, шайн щупаца, металлоискательца хӀуманаш, щупать майне кхаба хӀума кхета ма кхетий. Щупаца, металлца, металл, как сказать, металл лоцу юха. Щупа даже плотность грунта хьагойту разный дрома сумма, цундела шайн свежий эхкан ю хӀара. ХӀара кӀорга ма ца аьхкина? Чекхбовлаза вай къаьхкинчух тера бу уьш. Иза ду а меттац, цхьаъ лаьцна гойна кхузахь шайн бела царний наметить йина цо ахка, бела латтитан. Шайн наметить йина. Щуп Ӏиттан гойна. Щуп Ӏитта, хӀа, шайн цхьаъ настудица лаьцна. Прута йина хӀуллакхе, эс лахчохь кхаба хӀуманах кхеча тӀох-тӀох оле шен. Звук ло цо юха, дальше чу ца йоьдуш соцу. ДаьӀахка Ӏоттаелча хаало боху, оха шубаш лела ца йо. Но шен бела царна меттиг наметить йина, шен тӀехь продолжить йина ахка шен. Де история, вай нохчийн история. Цхьа хӀума йиш яц вахана. Полностью грабить еш, разрушать. И дукха шен де, декъан тӀера марчо духкур долуш нах бу боху. Вайн дай ма буй уьш, второй, третий вац, 10-й, 20-м поколении. Дера бу. Аш иштта цхьа воккха сагана тӀе нисбелла тхо. Вайн дай ма бу уьш, муха хьохку аьлча, сан дай ма бац уьш боху, хьан хир бац, бац, хьо цхьа деса яр тӀевалийна хьал хир бу шу вайна иштта, тхан бу уьш, ма ахка аьлча. Реза воцуш ву. А кхуза шу даьхкинчу хенахь бохкуш гиний шу? Гина, цига гина, оцу юкъа гина, хӀинца воккха саг гина, шен тӀе нисбелча. И боху шен дай бац уьш. Воккха саг ву, за 60. Тхан уьш царна хӀума дан йиш яц, вот кхин структураш ю-кх вайн, именно охрана памятника, кхин церан уже санкции шайша на них заявление написать, кхидиг, кхидиг, да. А тхан единственное, хӀара фиксировать ян йиш ю, и фиксировать кхузахь хӀара болх бу аьлла, дӀа ала йиш ю. Юха цара йохуш йиснарг дан исследовать ян йиш ду. Цара юсург кхин дуй кхузахь? Дукха ду кхузахь, хӀара 2-3 километр, иштта 2 километр, иштта йоккха могильник ю. Оцу хьуьнан юкъа ша ца адаман ца гуча эхкан дукха ю хӀара меттигаш. Цига хьовсий вай? Хьовсий. ДӀадуьйцург хӀун ду хууш, ша цхьа хӀун дийца деза а хууш мукъане хилахьара и санна етта бигнарг, баьхна шен бигначу аьттан лурах воьдучо. И санна тхаьш дӀа мел оьху талорхочун тӀе нислахь, хӀара ара вай, важа ара вай бохуш, хила вас самса а юьйлуш, басехьа дӀаихира тхо. Вайн го кхузара сурт, ахкаш дарал совнах, тӀе гаьнаш тийсина, лачкъо гӀиттина шайн лар, четахь хӀулларий техьа Далла гуш дерг. Вай цхьа ах километр лаха хилчара сехьа довла. Кхузахьа иштта цигара дуьйна хьаладохуш ду хӀара кешнаш, кхин генна хьаладоьлхуш ду. ХӀара а дохийна, хӀорш гуш ду-кх, басехь шайиг эхкан грабить йина. ХӀара ша йоккха кхаба ю, хӀара девятый, восьмой, девятый век иштта йолчух тера вер целое, или ша дийна лаам белгал гӀолехь хуур дара. Наша эра. Ю хӀара ма. Но хӀара дехьарниг хӀорш гойна хӀара дакъош хӀара уже эпоха бронзы оцунах кхуьнан. Ши-кхо эзар мел кӀезга ду хаьа хӀунда, ша целый каш муха ду хиъна. Более подробно гӀолехь хуур дарий. Кхузахь и эпохи бронзы, средневековый, аланский, иш синхронный могильникаш хьайохуш ю кхузахь. И культура ши преемственность вайн гуш ю. На протяжении длительного времени кхуза нах Ӏийний. За границей цигахь хӀинца церан археологаш контактировать хӀума ма дой. Церан ши-кхо тӀулг тӀегалбиллина йолу меттиг цара. Лар ю, цунах истори йой, цигахь музей йой. ХӀа, лар ю. ХӀара болх селханий, таханий хилла бац. ХӀара болх хетарехь масийтта шо ду къаьстина Майртуьпахь дӀахьо. И тхуна стенах хиира? Кхузара девллачий Нохчийн пачхьалкхан университетан юкъара историн кафедран профессор Багаев Муса волче кхечира тхо. Цо дуьйцу, хьалхара тӀом дӀабаьллачу хенахь кхунна тӀе талорхой баьхкина хиларх. Ширачу заманера шаьш схьааьхкинчу хӀуманийн мах хӀоттабайта. Первую войну ко мне пришли Майртупар, они сразу сказали, ас бохуш, церан мича ду, Майртупар ду. ХӀара материал мичахь гулйина, Майртупахь гулйина. Когда они развернули эту тряпку, эти вещи, я их разложил на три комплекса. И говорю, вот хӀорш аша Леча-Юьртара кешнаш аьхкина. Ас Майртупахь директор школы хилла Масуда, хӀинца воцуш ву, Дала гечдойла, цуьнан уьттӀахула чекхдевлла, метров 500 дӀадахча, и меттехь аьхкина аша хӀорш. А хӀорш Маьча-Юьрта буьйцу, тӀе дехьа ма девллинехь, цига аьхкина. А эти, то масончул катакомбаш олуш, аланский памятник ю, цига аьхкина. Оцу кӀанта боху тӀаккха: «Вай, валлахӀи, ваша, ахь хьо тхоьца хилча сама ма дуьйцу тхо хилла меттиг». Они в самом деле все три. Дело в том, что все три могильника я обследовал частично, и до меня обследовали, я их хорошо знал. Поэтому я им сказал. Дальше я с ним не стал. Им надо, чтобы я дал дату, датировку, какого времени эти вещи и какую цену они имеют. Я говорю: «А теперь вон отсюда, чтобы я вас близко не видел». Иштта дӀабаьхкина, дӀабаьхкина. Вот это ахча. ХӀинца вот им надо только цену узнать и где они будут. Они тогда эти вещи музей не выкупал, они отправляли их в Европу. Мусас дуьйцу къаьсттина Майртуьпара шира кешнех лаьцна язбина дукха Ӏилман белхаш бу шен аьлла. Шела хьалха язбина кхечу Ӏилманчийн а. ХӀинцачул а 40 шо хьалха цигахь динчу ахкашца карийна хӀуманаш тӀехь талламаш а беш, уьш зорбане бохуш къахьегна. Оцу меттиган мехала хуучо дехар до, бакъо йоцу ахкаш ма дахьара аша бохуш. Я там вёл раскопки, материалы опубликованы, хранятся в архивах Института археологии Российской академии наук в Москве. То есть я хочу этим сказать, что те люди, которые сегодня уничтожают вот этот очень важный катакомбный могильник в селении Майртуп, который даёт нам возможность говорить, были ли аланы на Кавказе, в каких отношениях они жили с местными автохтонами, то есть нашими далёкими предками. Этот материал это позволяет. Дело в том, что там находятся материалы, сделанные и относящиеся к так называемой аланской культуре, и материалы, которые изготовлены мастерами, нашими местными предками. Я бы призвал бы, пользуясь случаем этого экрана, люди, если они слышат нас, нашу программу, видят нашу программу, и сельчане не только Майртупа, но и других сёл нашей республики, чтобы были очень чутки, внимательны и оберегали свои памятники, свою культуру. Мы же каждый день дома храним фотографии своих детей, дедушек, бабушек и так далее. Это, поскольку это история нашей семьи. А почему мы не храним? Мы же кешнашка доьлхуш, хӀора пӀераскан хаза коши долуш, лелаш ма ду вай, лардеш, вешан кешнаш лардеш, вешан гергара нах. А почему мы древние считаем, их можно грабить? Къа дуй те, дер ду, къа, цу и санна доккху къа, хир доцуш къа ду. Шолгӏачу дийнахь Майртуьпара администрацин куьйгалхочунна тӏедахара тхо. И тайпа хӏума цигахь лелош дуйла хаийтехьа царна аьлла. Юьртда Мусаев Бухари хьалха а ваьккхина, эвлисте девлира тхо и меттигаш цунна дӏагайта. Белаш, каранаш, оьшуш гӏирс. Кхин меттах хьабанза Ӏуьллуш бара хӏинца а. Дукха хан ца ийшира Бухарина, уьш муьлш бу хаа а, церан лар талла а. ХӀара вайна гуш ерг Майртуп ю, Майртупара мохк бу хӀара, иштта оха хӀокхунах Чуьркачоь олу тӀаккха, иштта хӀара. Цхьацца кешнаш охкуш дӀаса хӀума ду аьлла, тхо дахка а даьхкина, имам цхьаьна дахка а даьхкина, кховш хьоьжуш лела а леллера тхо, цул тӀаьхьа маьждигехь дӀа а аьлла, сих-сих шозза-кхузза кхайкха а дайтинера. ХӀара вайна мегаш хӀума дац, тем более вай бусалба нах ду. ХӀара ма дахьара, Делан пайхамарца аьлла дехар а дайтинера, тӀаккха и нах муьлш бу хиира, и нах хьа а карийнера тхуна, со балха веанчул тӀаьхьа ду иза. Юха эцу нахаца болх бинера оха, цул тӀаьхьа шаьш кхетта, шайна ца хаьара хьалха, Ӏийр ду шаьш Ӏадда. ХӀара болх бийр бац шаьш, тхуна дош делира цхьа бакъдолуш, мазитта дахкар нисдера, хӀинца цул тӀаьхьа хӀун метта хӀоттийна хегӀо ву тхан. ХӀокхо сих-сих телефон тоьхна, шозза-кхузза дахка а даьхкина, хьовсинера тхо кхин. ХӀара болх действительно Ӏадбитинера цара, Ӏадбитина боху, тхо чӀогӀа хазахеташ, даккхий дуьйш Ӏаш дара цунах. Кхузахь керла аьхкина меттиг карий тхуна. ТӀаккха юха веаниг мила ву хиъна тхуна бакъдолуш. Тахана и хьакхойкхур ву, Дала мукъ лахь, участковый вай делкъа тӀе хьа а валур ву, юха цӀа цуьнан болх бийр бу шозлагӀа. Нагахь кхул тӀаьхьа Ӏаш вац, Дала мукъ лахь, вай и саца а войтур ву. Уьш-м цхьаъ вац, бакъдерг, масийтта хаавелла тхуна уьш уже, масийттана бинера вай болх. ХӀинца тӀаьххьара болх бинарг тахана вайна. Сразу хьа а карийна, мила ву хиъна иза. Кхин дӀа Дала мукъ лахь, вай долу дийр ду, и болх бийр, вай маьждигехь юха цӀа дӀа а кхайкхадойтур ду вай, алийтур ду вай, дехар а дойтур ду. Нагахь юха дехар деш Ӏаш вац вай, Дала мукъ лахь, и сацо вай ницкъ хилар гойтур ду-кх вай царна. Майртуьпа ширачу юьртех цхьаъ ю, дукха дика кӀентий, оьзда мехкарий кхиийна юрт ю и. Лазаме ду и санна ледарлонаш юьйлуьйтуш адамаш царна юкъахь ду аьлча. Цу хиламна юьртахойх дагадевлира тхо, царна хӀун аьлла хета и тайпа дерриг лелош дайча. Тхан хӀокхехь хӀара меттигаш ду, Хьажий Шовданаш боьлуш болу некъаш долчуьра, эццара уьш охкуш, и белхаш беш бара кхин хӀокхера. ХӀара цхьа лелаш болу нах эр ду-кх вай церах. Уьш оха хӀинца совца а бина, уьш хӀинца белхаш ца бойтуш, ца охкуьйтуш, совцийна а бу, и царна тӀехь контроль ю. Цхьаммачунна юха цхьа охкуш дӀаса и гӀурт лелийначу тера ду цигахь, уьш хӀинца гучу а бевлла, уьш совца а бина оха. Ткъа иштта ницкъ кхачар барамехь цхьана а дерг охкуьйтур йолуш яц, цуьнах зулам хуьлу, эцчу дожий догӀу шен хала бежана кхаба гӀерташ волчу стеган бежана делла меттигаш дукха бу-кх тхан эвлахь. Хьашт доцуш хӀума ду-кх иза. Иза суна иштта цхьацца дуьйцуш хеза, эццахь цамгар йолуш, стаг галвалош, нислуш, иштта кхечанхьа, кхечанхьа хилла хӀумаш ду уьш. Леладайта йиш йолуш хӀумаш дац уьш. Совцо безаш бу, совца а бина, кешнаш ахка ца деза. Каш муха Ӏохкур ду? Хьо веллачун барам лаца виъ стаг мукъане а витахь, кху юьртахь дов ца доккхуш, аьлла олуш ду дас шен аьхачу кӀанте. Цунна а дайна бух хецна нохчийн истори яйа гӀерташ, къахьоьгуш болчарна тӀе латтах дисина тоьшаллаш хӀаллакдахь, вай кхечу дуьненна тӀера диссина марсианаш ду ала там болчийн тӀедоьдуш ду хӀара гӀуллакх. Тоьшаллина дӀагайта артефакташ ца хилча, шира кешнаш ца хилча, уьш талла археологаш ца хилча, даима а доьхна даьржа леладевр дуй вай? Мотт, истори, къам оцу кхаа хӀуманах хӀоттуш ю кхане. ДӀабевлларш шайначул цхьа ларитина баханера, ткъа иштта дӀадодахь, вайн хӀун юьтур ю техьа тӀаьхьарчу тӀаьхьенна? Дала и хаа, хьекъал а, кхетам а лойла вайна.